अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó bóli acá gorómar. Alhamdulillah, amiyo gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 29 tarík Epril 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Mongdó mari ARSA dá Mog bagir dormiyanit mukabela óiye hoóde híin ódda, Nobi Usong guruf loi Mog bagir loi mukabela óiye hoóde híin ódda, Butidongot Rohingya koumore zulum gorédde híin, Mongdó mari Rohingya koumor cisbis Mog bagiye lizar gorédde híin, ar Bangladecór torfóttun endilla Rohingya koumor mabolar babote báfedde iínoré BNP r torfóttun keénkuwa gorédde endilla iyót dahá zadde iínor babote hoiyum bóli acá. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará Rohingya koumor uore hódor baáre zulum ottasari ókkol gorédde hísafe Rohingya koumottún hoeggúa endilla átiyar dóri Mog bagir loi mukabela goríbolla, nizor koumor hefazot goríbolla, becá-becí endilla Rohingyar guruf ókkol, nojuwan ókkol lamiyóre Mog bagir loi mukabela gorédde héndilla dahá zar. Mogor hóbor Niranjana News asé de, ibá mare lekédde Mongdór uttore ziyán Hawar Bil asé, Hawar Bilor fiyata ziyán niki asé fara, yíanor dháke 27 tarík Epril 2025 or din ARSA dá din Mog bagi terrorist asé, itarar loiyóre uggúa mukabela óiye, fúañti fúañti uggúa gura fua main bunguram foriyóre endilla théngot dá síri giyé dé iínor babote yó hoiyé. Goto hailla ziyán Hawar Bilor mura asé, fuddágottún mura asé dé híyanottún endilla Mog bagi dá ARSA dormiyani mari uggúa mukabela óiye, hoek minot foijjonto endilla ek duni dhákottún guli solasoli óiye, ar honó ek dhákottúno endilla zohóm ó no, nuksan ó no bóli hoiyóre yó leikké. Ar zibá niki endilla fáyar goragori óiye dé íba goto hailla azinna 4 baze Mongdór ziín niki duainna ókkol asé Mongdór, híinoré dá Mog bagiye ze dun duan ókkol asé, híinoré sót aidi asór ottómma 4 baze lotiyóre bon gorí féla faiyé. Ar ze niki duainna ókkol asé, ítara sual goijjé bar emergency security reason loiyóre bon gorá zadde. Endilla baade ze niki information mutabek raitor 10 baziyó endilla arekkada zaga mare murar bútore guli fáyar gorédde endilla abas ókkol fúnaiyér bóli hoiyóre Rohingya ókkole hoór de yíanoré dahá zar. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttuno endilla Mogor midiyar torfóttun lekédde endilla yó dahá zar. Kintu mabela iínor babote ARSAr báiyaindór torfóttun sual gorá giyé, kintu tará lainor no tonor zoriya honókkada juab no fai. Ar yián sóiyi né naki golot, ar yián mabela hondilla óiye dé iínor babote tará zodi juab diya dóite gile onorar muúntu házir goríyum bóli acá gorír. Baade 27 tarík Epril 2025 or din 10 baze 50 minit or mare ziyán niki Mongdó townor 4 mailor iyekku asé, yíanottún Kihó e ziyán niki Murung fara asé, yíanottún uggúa Murungor fua Sangeye buli hoóde hítar 13 bosóijja uggúa fua Mount Nai hoóde híte endilla uttor mikká murar bútore endilla zumor mare uániyan gulagala sítto zadde héçe main bum uggúa uram foriyóre fura théng siri giyé hoóde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar main bum híinoré military council or torfóttun garail de eén hoiyóre Mogor hóboror mare lekédde yíanor yó dahá za. Baade zibá niki Arakan Rohingya Army, ARA, Nobi Usone usong gorédde zibá niki guruf asé, ibár torfóttun 28 tarík Epril 2025 or din Mog bagir loiyóre uggúa mukabela goijjé buli hoiyóre tarár torfottún héndilla hoór. Ar Mog bagi edde ARA dormiyani mare Mongdur uttore ziyán niki Medai buli hoiyóre zaga asé, yíanor mare óiye. Ar héndilla duní mikkattún 30 minit foijjonto mukabela óiye buli hoi tarár torfottún boyan goijjé. Ar mukabelar mare 14 zon foijjonto Mog bagir terrorist mori giyégoi, ar dui zon foijjonto ARA r membar mori giyói buli hoiyóre héndilla tarár torfottún lekédde yíanoré dahá zar. Ar héndilla zodi koumolla ham goríyóre sóiyi mutabek goijjé de hísafe tará zodi sóiyi larái óiye de ói tákile héndilla cóhid óibo de, kintu moijjé de héndilla óibo de no, ítara cóhid óibo sóiyi koumor uore zulum gorí de ítarar loi mukabela gorí de ói tákile. Ehá, information yián hoddúr sóiyi, hoddúr golot, inor babote sóiyi information nofonor zoriya Facebook or mare faiyé, kintu Nobi Husenore message diyé, yiánor babote íbar torfottún honó ekkán juab nodonor zoriya onorár muntu añára confirm gorí nofarí. Baade héndilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítarar tabbe asé de, hítarar Rohingya koumor cesbis ókkol sai sitiyóre añçai añçai lizargói, fúañti fúañti Mog bagiye Rohingya ókkolore Mog bagit gólibolla beca beci saf ókkol der, foóila morotfuaindóre dito, ehón maiyafuain só gólibolla saf ókkol dedde, yiánoré yó dahá zar. Ziín niki Mog bagir tabbe ókkol asé, ítara yó Rohingya koum zen tará niki górore eriyóre Bangladecor eçe giyégoi, yáto oinno mikká zaiyóre sára loiyé, ítarar góror ziín niki cesbis ókkol asé, inore Mogor tabbe ziín niki asé, ítarar torfottún héndilla sai sitiyóre lizargói. Ar manúic ókkol asé, hítarar góror mare Mog bagire lizaiyóre hána fina, rañdá bái, nicá ókkol hábaibolla héndilla yó entezam gorér hoódde, yiánoré yó zana giyé. Ziyán niki Mongdur Cuezar Kiyúr Fara buli hoiyóre asé, yiánor uggúa manúic Jani Alom hoóde híte farailla ókkolor uore beca beci zulum ottasari ókkol goré, ar híte ziín niki gór háli óigiyé de híinottún cesbis ze kessú asé, híinore lizaiyóre bisi féle. Baade yar age híte military tabbe accíl, ehón Mog bagir tabbe óiyoré Rohingyar fara ókkolor mare dhoilla bodhoilla ottasari ókkol gorér, ar Mog bagire fúañti lizaiyóre Rohingya koumor góror mare lizai nicá ókkol hár, ar maincóttu gom gom salon ókkol faá dile híinore dahaiti gorí liyaiyér Mog bagilla, endilla endilla beca beci torika ókkol tuwai tuwaiyóre Rohingya koumor uore Jani Alom hoóde ítar torfottún zulum ottasari gorér hoódde yiánoré yó endilla Cuezar Kiyúr Farattún uggúa Rohingyaye DVR or mare hóbor zanaiyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Budidongoré kobza gorónor baade ziín niki Rohingya ókkol Budidongot asé, éçe bútore ziín nojuwan ókkol asé, ítarare campaign gorédde gorér, fúañti fúañti ziín maiyafuain ókkol asé, ar fura nojuwan maiyafuain asé, ítarar yó, tarár bútore gólibolla saf dedde, yiánoré yó dahá zar. Ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Budidongor ziyán niki Kingdom Fara asé de yiánor mare, ziín niki farailla ókkol asé, ítarare dhakiyóre uggúa mocora goijjé, mocora goijjé de héçe tará hoódde, tuáñrattún farar ziín niki manúic ókkol, nojuwan ókkol, 18 bosórottú 35 bosór foijjonto zedún niki endilla morotfuain, maiyafuain asé, ítarattún aiyóre añárar héçe join luwa foribó, training luwa foribó, ar Arkanor azadir ham gorá foribó, nogoródde óite gile tuáñra eçé tákibar rasta notákibo. Eén hoiyóre maiyafuaindóre só dómki ókkol diyé. Ar dhákottú tará maiyafuain ókkolóre ziín niki miting goríyoré dá Arkanor hókumotor hamor maré golar buli hoiyóre duniyar muúntu elan gorér, kintu tará bútore bútore Mog bagiré eçé training dibálla Ruáingar maiyafuaindóre edda endilla saf ókkol dedde, yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki endilla 18 bosórottún 45 bosór foijjonto Ruáingar morotfuain Bútidongottún ehón toitta 700-or uore foijjonto bola zuri endilla golaiyé. Ar golaiyóre ziyán niki Yongchong fara ziyán niki asé, yíanor maré endilla gáñthi ókkol banaiyóre taráre héçe rakér, ar taráre ziín niki rasta ókkol baade théyingor gáñthi ókkol baade kinsa keñ ókkol ziín niki rasta kura bañdá ziín niki asé, iínore toitta gorábar taráre honomikká larái no nizar. Endilla 700 uore foijjonto ziín Ruáingga ókkol asé, itaráre rasta bañdá, gáñthi bana, baade bera bana, baade muráttu gas ana, ziín niki ham ókkol asé, guwór hísabe taráre estemal gorór hoódde, yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Bangladecór pablik ókkol asé, ítara yíantu hoek din endilla demonstration ókkol goijjé, gorónor baade 26 tarík Epril 2025 din tará endilla sóuwan foijjonto corot diyóre, endilla duniyaré de hókumotoré sóuwan corot loiyóre dorhás goijjé, ziín niki Folostin, India, Arkanor maré asé dé musolman híinor uore ziín niki zulum ottasari ókkol gorér, iínor ulda Muslim umma zedún niki asé, itará mili zuliyóre tíyai aibólla Folostini, India baade Arkanor musolman ókkolor uore ódde zulum híinor hélaf juab donor maré mili zuliyóre ham goríbolla buli hoiyóre, endilla cónibare ziyán niki Dhaka townor National Press Clubor area asé dé yíanor maré ziín niki demonstrator ókkol asé, ítara mila zular ekkán platform buli hoiyóre banner dóriyóre endilla dhoóñr uggúa jumhur loiyóre tará goríyóre aiccé dé íba mutabek héçe manúic 4.5 lakor uore foijjonto óibo buli hoiyóre endilla media ókkolor maré lekédde dahá giyé. Ar Folostinor azadilla buliyóre elan goríbolla, ar ziín niki Israilor torfóttun kobza goijjé dé híinor, zulum goijjé dé híinor insáf faibolla, ar Indiyar maré musolman ókkolor uore zibá niki wokfa bil asé, ibáre báñgi felaibólla buliyóre Indiyar Kongresor torfóttun kucíc gorédde iínoré rukíbolla, baade UN ottú saiyóre rukíbolla dá, Arkanor maré asé dé Ruáingga iínor uore ziín niki zulum ottasari ókkol ór iínor hélaf condemn goríbolla, ar ítarar future olla buliyóre sóiyi rasta ekkán banaibar ar ekkán wada goríbar endilla corot ókkol loiyóre Bangladeshi pablik ókkolor torfóttun endilla hókumotoré dé duniyaré dorhás goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ehá Bangladecór torfóttun, Bangladecór héçagottún duniyar modot ókkol Bormar maré hás gorí Arkanot asé dé hítarar héçe hána finar modot ókkol goríbolla entezam goijjé dé iínor zoriya Bangladec hóde yíanor azadir odda ekkán power wala dec de yíanor uore ekkán dómki bonibo, eén hoiyóre BNP r Secretary General Mirza Fakhrul Islam Alamgir hóde ibár torfóttun goto hailla media ókkolore hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki fáisala goijjé ibá hókumotor torfóttun nize baze fáisala goijjé dé Arkanor maré laráir zaga ókkolor maré hána finar modot ókkol goríbolla ziín niki fáisala goijjé, yíanor zoriya decór uore ekkán hótora foida óibar ekkán rasta dahá zar. Ar híbaye hoódde zibá niki interim government asé, ibár fáisala yíanoré híba nize baze loiyé dé, kintu ziín niki siyasi party ókkol asé, itarar loiyóre fáisala loibar agottún mocora gorá foittó. Kintu Fakhrul Islame hoódde, añí beca beci fikir gorír ziín niki hána finar rasta, Bormar héçake zaibar ekkán rasta bonir, kintu yíanottún mani aiyédde, añára héçe zaiyóre malumat gorí fariyum, hálot ókkol sai faijjum, ar tará loiyóre endilla Arkanor ziín niki asé, ítara loiyóre Citangor héttun hána finar corridor hísabe hotábattára ar communication gorí fariyum, hána finar modot gorónor rasta zibá niki asé, ibá endilla bout decóttun furiyóre goijjé dé asé. Zendilla niki Gaza maré Egyptottún modot ókkol goijjé dé, endilla yó ehón Bangladecór héttun Bormar maré modot gorá forer, yián ekkán insaniyotolla bála, eén hoiyóre óiye. Kintu ehón Bangladecór torfóttun hána finar modot gorónor ekkán rasta boinné dé hísabe, yián ekkán dhoóñr faisala, yiánolla bóliyore añárar loi ekkán mocora gorá foittó, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar hókumotor torfóttun hár siyasi partir loi modot gorá foittó, ar endilla mocora nogoríyore tarár torfóttun endilla zibá uggúa niki rasta banaiyé, tará nize baze faisala goijjé dé. Ar kintu añára yiánoré cíkuwa nogorí, onnán hoilé manúic ókkolóre modot goré dé, ar endilla UN initiative zendilla ki mamala ókkol asé, iín ammare modot goré dé, yián amma añára kénkuwa nogorí, kintu pablikor saport ó furafur loonnán zoruri, eén hoiyóre Fókhrul Islamor torfóttun hoiyé. Ar añárattú endilla arekkán Gaza banaitó mon, bointo mone nohór, yiánolla bóliyore arekkán larái yó añára nosai, eén hoiyóre Fókhrul Islamor torfóttun endilla midiya ókkolor muúntu hoiyé dé yiánoré yó zanai giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó dé yiánolla bóliyore beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saitó mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoó dé gile share goríba bóli acá gorí. Aijjar hóbor zeddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.